Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, ба канали мо боз подписчикони нав омаданд. Ба ҳаматон миннатдории худро баён мекунам. ташаккури зиёд ба лайкҳоятон, ба комментарияҳои беҳтаринатон. албатта чунин суханонине ки шумо ба ман мотиватсия медиҳад. дӯстони азиз, имрӯз кӯдакони ман ба детсад рафтанд, лекин Маша, Лиза ва Лёня ба мактаб нарафтанд, барои он ки дар мактабашон выбор гузашта истодааст, яъне интихобот. Чӣ хеле ки медонед, дар тамоми Россия имрӯз ва пагоҳ рӯзи интихобот аст. аз ҳамин сабаб ба мактаб нарафтанд кӯдако. дарсҳояшонро дистансиона мехонанд. боз дӯстон, ба хонаи мо имрӯз меҳмон мебиёянд. ба омадани меҳмон тайёрӣ мебинем. як намуд салат тайёр мекунем. салати бениҳоят осон. марҳамат бо мо бошед. ана дар ин ҷо ҳосили агаротро ҷамъ кардем ва акнун барои зимистон дар банкаҳо солене тайёр мекунем. хоҳарони азиз, ана дар ин ҷо салат тайёр мекунем. маҳсулоти салат ба монанди оливье, бодарин, колбаса, картошка. ин колбасаи аз гӯшти мурғ аст, колбасаи ҳалол. ба монанди оливье аралаш намекунем. сабзавоту гӯштро майда мекунем ва паси ҳам мемонем, слоями.
سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمان رویت مادری جان. هم در فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. تو هم من در فراقم ناله داری، به یادی من دلی صد پاره داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. کیسان فرزندتم خاک بر سری من، که عمر در غمی من گریه داری. سفر کردم برای دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. در اینجا از مغازین آمدم دوستانی عزیز، پروداکت‌های لازمی را خریداری کردم. در اینجا دوستان نستیا برای من در درسی ترود انا خیلی تحفه تیار کرده است. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو، پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. نیکی را پیش کن و هم نفسی نیکان شو، نیکی را پیش کن و هم نفسی نیکان شو. گر ببینی نفره را تو ملول و غمگین، گر ببینی نفره را تو ملول و غمگین، غمگساری همگان باشو صفایی جان شو، غمگساری همگان باشو صفایی جان شو. این جهان سوز و گداز و غم و
جهان سوز و گداز و غم و اندوه دارد، با همه سوز و گداز مثل طبیب درمان شد، با همه سوز و گداز مثل طبیب درمان. Ты сама нарисовала? Правда. Спасибо большое. Покажи. دوستانی عزیز، در همین جا влоги ما به آخر میرسد. تشکر زیاد که تا آخری влог تماشا کردید. لایک ماندن را فراموش نکنید. در پناه خداوند باشید.